Awe ta 26 di augustus 2020. Ami ta Gilmar Krebs, televidente, un feliz anochi y bon bini na nos noticiero estelar. Ta un placer pa tin bo den nos sintonia y nos ta pasa un bes pa nos titularnan pa awe nochi. Gobierno di Boneiru kier likida BHM. Minister Marisol Lopez Tromp a manda karta pa pidi presidente di parlamento kontinuá ku e segundo tanda di reunion. Meyo ke pa pueblo sigui reglanan di distansia sosial. Televidente, di e forma aki nos ta kuminsá un bes ku e promé informe di Boneiru. Inspekshon di Ambiente di Bida i Transporte ta apliká e asina yamá Last onder Bestuursdwang, LOB, na e terminal petrolero di Bopec na Boneiru. Algun tanki i tuberia di e empresa mester bira bashí den término kòrtiku. Komo ku esaki ta oumentá riesgo di lèkazje. A resultá ku Bopec no tin e kapasidat pa eliminá e riesgonan di siguridat presente. ILT ta konsiderá esaki inaseptabel i ta bai tuma e medidanan nesesario pa eliminá e riesgonan pa personanan i medio ambiente. Lo rekuperá e kostonan mas despues serka Bopec. Durante inspekshonnan na final di 2019 ku ILT, Rijkswaterstraat, Inspectie SZW i Brandweer a hasi, a sali na kla ku e proyektonan nesesario pa mehorashon a para pa falta di sèn di e kompania madre venezolano. Na aprel 2020 e siguiente inspekshonnan mester a tuma lugá, pero pa motibu di corona mester a anulá e inspekshonnan aki. Ku tempu e situashon na e empresa a empeorá. Ainda tin sinku tanki yená ku fuel oil, pero debí na e mal estado di e pirnan, e barkunan no por a karga ni deskargá komustibel na Bopec. E kompania a informá fin di yüli ku e dak di e tanki mas grandi tin lekazje. Komo resultado, ora a yobe, awa ta yena i lèk paden ku konsekuensia ku esaki por kai den otro. Ku e dak kai aden, e por kousa daño na e muraya paden di e tanki, kual despues e kontenido por basha afó. ILT ta di opinion ku e tanki aki i e otro kuater tankinan mester bira bashí mas pronto ku ta posibel. Pa hasi esaki, mester inspekshoná i tèst dos otro tanki ku a renobá resientemente. Ku aplikashon di e lasto onderbestuurwang, ELT ta tuma e asuntu den man i lo koordiná e inspekshon i tèst di e tankinan renobá. Lo diskutí e akshonnan nesesario adelantá ku Bopec pa utilisá nan konosimentu i eksperensia mas tantu posibel. Den un reunion di Conseho Insular, Nery Gonzalez a trece padilanti cu un punto cu gobierno a tuma decision riba dje ta cu BAM ta un compania madre, pero no ta mira e balor adicional di e compania madre cu tin sinku departamentonan bou di dje. P'esey mes gobierno ta scoge pa BAM keda likida. Aki na BHM, manera mi a kaba splika, e jaarrekeningennan ta algu ku mester traha duro riba dje, pero naturalmente tin mas, laat ons yam'e, uitdagingennan ku ta warda riba un direktor pa atendé kuné. Un punto importante ku a wòrdu, ku gobièrnu a tuma desishon riba dje ta ku BHM ta un kompania madre i ku un di e resultadonan tabata ku no ta mira e balor adishonal di un kompania madre ku ta ku tin sinku yunan bou di dje. E e dikon esaki esaki no nan a splika ku e balor adishonal Bo tin ku mir'el riba kiko un un yu, den kasonan aki kada kompania yu ta paga un sierto suma, si nos kuel e parti finansiero, ta parti ta paga un sierto den un sierto suma, anto nan no ta mira e suma aki bèk den e. Den e no ta reflehá bèk den e e output di e yu ku a paga e suma aki. Tin tin mas splikashon pa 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 kua motibu PHM nan ta nan ta rekomendá pa no tinié mas komo kompania madre. Banda di e esaki e ora e gobièrnu a tuma desishon ku oke esaki ta un di e rekomendashonnan ku nos ke traha mas lihe posibel riba dje. Ban likidá e kompania aki i di moda ku e yunan por sigui eksistí riba nan mes. Pa hasi esaki, pa bo likidá un kompania di gobièrnu, tin diferente pasonan ku bo mester tuma. Na promé lugá, den statutonan ta indiká kiko bo tin ku hasi, pero banda di esaki tambe hurídikamente i i bedrijfs operacioneel en technisch tambe tin diferente akshonnan ku bo mester tuma. Pues mester tin un un di un di un direktor ku tin tempu i ekspertisio tambe pa traha riba e aspekto aki. E idea tabata di gobièrnu i ta ainda pa traha un plan, un konsepto di un un stappenplan kon ta yega na likidá e kompania aki. Den statutonan tambe tin pará ku promé ku gobièrnu hasi esaki, Konseho Insular mester wòrdu gehoord. Lòs di BHM tin otro kompanianan manera web ku ta kresiendo. Kada stap i akshon ku e tuma Hulanda tin bista riba dje i ta p'esei mes ta importante ku tin personanan ku ekspertisio pa dirigí tipo di kompanianan asina grandi na Boneiru. Esaki ta konta pa tur kompania di gobièrnu. Loke mi a kaba bisa ta den gobernashon en general e liñanan di e liñanan di guia pa pa nombra bisa raden van commissarissen, dus toezichthoudersnan, mas i mas e ta bira ku bo mester enfoká riba ekspertisio di e kompania. Dikon? Pa motibu ku awendia nan ta pone pone un hopi atenshon riba e parti di risicomanagement. Bo komo kompania bo tin riesgonan grandi i si bo tin un raad van commissaris kapas, e idea ta ku e ekspertisio aki ta yuda e kompania tambe bai un un level mas haltu. Ta p'esei e mas i mas na Hulanda nan a kaba hasi un onderzoek i e e resultadonan ta ku e mas i mas ta pidi pa tin bon ekspertisio den bo raad van commissarissen, mirando desaroyonan mundial, mirando riesgonan ku t'ei, mirando tambe por ehèmpel hopi bisa ICT problemanan ku hopi kompania ta haña nan mes kuné mundialmente. Un aspekto tambe ku ta poniendo hopi atenshon ta pa nan ta yam'é e diversifidat den e Raad van Commissarissen, di moda ku e diversifiteit aki ta wòrdu reflehá tambe den e kompania di di gobièrnu. Un otro aspekto tambe bisa mas moderno ta kon e kultura ta den e kompania. Ora nos bisa good corporate governance no ta solamente kumpli i raportá, pero ta tambe kon bo ta komportá bo gedragsregels ta hopi awor aki den den bista pa motibu ku e trend bisa di ultimo añanan tabata ku tin diferente kasonan ta pasando den kompania di gobièrnu i si e kultura ta un kultura sano bo por mira e trendnan aki na un momento mas tempran. Ta p'esei e e palabranan ei ta hopi mas dilanti awor aki pone ku solamente statuto ta bisa bo tal kos, awel bo tin ku kumpli ku tal kos. No, tin e nan ta nan ta rekomendá pa wak e mas amplio posibel. Sekretario di Estado Raymond Knops lo realisá un bishita di trabou na Boneiru i Kòrsou di 31 di ougùstùs pa 3 di sèptèmber. Knops lo reuní ku Kolegio Ehekutivo riba diferente puntonan. Gezaghebber Edison Rijna lo risibí sekretario di Estado Knops na Boneiru, kaminda e lo hiba kombersashonnan ku miembronan di Kolegio Ehekutivo i Konseho Insular, ku e manager di programa di akuerdo di gobernashon i un grupo di young professionals. Tambe e lo bishitá Voedselbank, papia ku representantenan di sektor privá i Kámara di Komersio tokante ayudo di corona. Un bishita na Fundashon Mariadal i Stinapa tambe ta riba programa. Na Kòrsou, e representante di Hulanda, Erwin Arkenbout, lo risibí e sekretario di Estado. Tin kombersashonnan programá ku gobernador, promé minister di Kòrsou. E sekretario di Estado lo bishitá Krus Kòrá i organisashonnan partnersnan den kuido di e ayudo di corona di Hulanda. Despues e lo hasi un rekorido den vários bario kaminda e lo papia ku boluntarionan di NGOsnan i sentronan di bario. Tambe riba e programa tin un reunion ku stakeholders, representantenan di sektor privá i organisashonnan sosial tokante rekuperashon di ekonomia i maneho. Entrante 2011 ta posibel pa pasa staatsexamen pa enseñansa sekundario aki na Boneiru mes. Por pasa eksamen den diferente materia riba nivel di VMBO, HAVO i VWO. Den e kuadro aki, Duo, den kooperashon ku RCN i OCW, ta organisá un anochi di informashon riba djamars promé di sèptèmber 2020. E enkuentro pa mayornan di hóbennan ku ta bai skol i tur hende den region ku ta deseá di hasi e staatsexamen na Boneiru ta posibel. Entre otro lo splika kiko e eksamen ta inserá eksaktamente i pa ken e ta intenshoná. Tambe lo trata e diferenshanan i e similaridatnan entre e staatsexamen i e eksamen regular i tambe e aspektonan práktiko. Pensa por ehèmpel riba e prosedura di inskripshon i kiko e gastunan ta, ki dia eksaktamente e eksamennan ta tuma lugá, kon i unda ta eksaminá i kiko ta e mihó manera pa prepará pa esaki. E staatsexamen no ta intenshoná solamente pa hóbennan ku ta bai skol, tur hende por partisipá, manera esnan ku ta bandoná skol tempran, esnan ku ta deseá di drecha nan diploma, studiante ku enfermedat króniko, personanan di edat, detenidonan, studiantenan di skol di edukashon sekundario speshal, VSO, i studiantenan di skolnan ku no tin pèrmit di eksamen, manera algun skol privá. Por skohe pa un profil kompleto òf solamente algun material. Interesadonan ta bon bini djamars promé di sèptèmber 2020 for di shete ora i mei di anochi pa partisipá na enkuentro di informashon na Plaza Beach Divi Resort Bonaire. Sherman Cook, pastor i presidente di Iglesia Adventista di Shete Dia di islanan Aruba, Boneiru i Kòrsou, resientemente a publiká un buki titulá Duna Shon Grandi Su Honor. E buki ta basá riba un mensahe di Beibel i ta deskribí historia i kultura di Karibe Hulandes. Pastor Sherman, kende ta outor di e buki, a entregá gezaghebber Edison Rijna un ehemplar i a duna gezaghebber informashon tokante e kontenido di e buki. Gezaghebber a risibí e buki titulá Duna Shon Grandi Su Honor. E motibu ku a publiká e buki ta den kuadro di konmemorashon di 225 aña di e lucha pa libertat di 1795 ku a tuma lugá na Kòrsou. Gezaghebber a gradisí Pastor Schuurman pa e buki i a keda enkantá ku e informashon tokante e kontenido di e buki. Na nòmber di gobièrnu di Boneiru, señor Rijna a felisitá Pastor ku su obra. Durante di e entrega di e buki, Pastor Schuurman a informá Gezaghebber Rijna ku otro luna, pa ta eksakto riba djasabra 12 di sèptèmber, lo repartí e buki gratuitamente pa komunidat di Boneiru. Televidente, nos ta pasa pa un korte komersial i djis nos ta bèk ku e notisianan di Aruba.